Alıyorsun. İyi oldu. İngilizce oldu mu? Ben dağılsın görüyoruz. Ağızda kotak savağın zaten çıkıyordu. Aslında zor savağın etse. Yine de bir de çıkmayın. Чего? Кто будет вмешиваться лес, скажи мне. Tabu makası. Tabu sönme. Arman mı lan Arman? Arman. Tanış tanış. Sıradın mı arkandan? Ağzına bir gibi akbetkenin bari iken go deyip. Бүйтіп айтады короче Астанада Құдайдың құтты күні жұмыстан шығып дот ойнайды азанға дейін сағат 4-3-ке дейін ойнамағаныма бір ай болды скилл кетіп қалған дейді ой білә жалап ой жалап ата күніне ойнап жүр Айбек братандармен Ne smeşi dedim o ne smeşi Pratişke dedim o yoruç Çotare Hayır, zayıf alayım ya oğlum.
Кірмей жатыр ғой, білмеймін ғой, таңғы төрт болған соң ба. Скайп кетейік. Че там, Арман, сен мен ұтып қойған емессің ғой? Үйде ноутбук ойнап отырғанда ақшаға ойнауға желание бар ма, бірге бір? Нет, не счастливый. Мамын теңге ойнаймын дәл қазір. Кір. Бірге бір ойнап тастайық. Бірақ қадап кету жоғы жағынан ұтылып қалсаң. Любой карта таңда. По правилам. Go. Ақша пиздец керек болып отыр да просто ше. Асын бастасай. Талбай ба, ТикТок. Өз өзінен бам беріп отыр. 15 минут қой. Не? Хуй знает. Осы сіздің істеріңіз осыған үшін дәне фигурады. Kıyımdaymışsın böyle. Au. Kıyımdaymışsın YouTube'da kozluk dur. böyle. Şey anlatayım. 4 artıkları jenerik attığımda mı? 4 ne? Dört er nik muz ge kızı yer kurdu repike dalıyor Çok kilo sıkı armayla bakın değerim var. ama. Patrayı da Ya duza suka ne? Oh be. İskelet bölgesinde. Duza. Oy be. Ya lan şık bıktı o zayıf olay. Musorlu anam bana bir şey sıra Kagaza mı? Kanda etmiyor. zor. Kaga zaza. Kagaza. O da. Bak şu kırmak koyduk da. Terpil it ne lazım ona? Ой, нәрең бастағанда деп қоясың ғой. Нақ орамдан жазады шеше ойнай алмаймын деймін ғой. Лимит дейді ғой. Аптасын.
Şuman tak. Нормальный вот ты не говоришь, лига. Алпыс мен рейд кап койдым ғой. Кірмей көздер әтірәнді. Әрең бастағанды пидарас. Rem onda. O takkı mı yani? El şişe, ne? Bilmiyordum sana. Merel var Ya kat kovadık biliyordun gözü. Daha gördük. Basıyoruz. Ha, Darkhan değilmiş değil mi? Darkhan değilim. Benim Ha, balam Musur şu ölmüş. Mosur balam o. Ama Kurtçı şişe çıkıyor. Ano, tvoya свертва одной руку ебу деген. Bu. Ha? Üzgünmüş. Sıkıttı bile. Nasıl? Мен мутко бля зайди касым зовет тыш. Кот еще. Өзім жазайын ба? Басайсаш. Ана бам беріп тұрсаш. Лил жет түшеді дегенге. Қайсы? А, қайда айда жазыққан. Сұхбет толып жа.
Э, кырдоо кайтам, бандыш, кортаккы. Вай, вот, скрытый. Başlasa kalsın. Evet, kasa. Al. O saptasın mı? Ya. Phoenix sesi ban. Tüm tıksık yindi. Gondor tüm tıksık. Орысшалап боқтамас кім екі жота сол орысша боқта тығып отыр ғой мен вроде боқтамаған сияқты емес ше нахуй тығып отқан Мен орысша әлі боқтаған жоқпын. жоқ негіз деймін да мен боқтап қойдым ба деп отқанмын вроде боқтамаған сияқты Мақын. Ной. Эй. Ной. ал сөзің қалған геройың қалып ойнаймын Миньор да ол, ну. Миньор да ол. Мари Флориан навалды анау тұс. Э, ояқта кім-кім ойнала қай жақта да? Ана жақта. Хуйзе. Как бар, тұсқа. Что ты задумал? Опять работа. Богинец. У меня нет. Тест из них одет в угол. Қай жаққа қойып жатқан акош мен ойын бастап кеттім саған жаздым а так жаңа интернет жоқ еді негізі Не ондай құрамалы ма әлі? Не ол ойным деп отыр? Опа, нерде жүр ғой анау. Топтама, топтама. Топта, топта. Не знаю, ғой оқан жақты. Ол мәді бірге? Мәді бірге?
плотно у его дрона. Можешь помочь? Да, их нам уж нужен, да? Хоть там, вот друга, шанс плотный. Ура, верно? Помог. Долбоёб. Тоже, ай, гаджа. Что ты Вообще, сегодня? на нахуй. На нахуй. На нахуй. На нахуй. Долбоёб, мем байт этот, сын был узакта? Ура, кума. И нас не заржило Эй, я говорю, кот камагер, меня байт. Сука. Екеуі өліп кеткен ғой деп қоясың ғой. Орап қосамыз. Құрап қойды ма? Оралды алып тұрсалы. Ой, думал, их можно. А, хинна, ну или вода, хинна, ну или вода, ну он. Ну чё, тигай, ты дуй, деген, прав, насилие мисло. Бүгіндікі төрт рет па тиктоктан бар алдым ше шо жоқ қойна бітті қойтет олар өзім бақа бермес ем бұрын да шешесін мен боқтасам да орысша болып бан берім деп последний бан бері ол боқтаған емес бір бәле личный данный бір бәле деп қиялап отыр ше өзіне Ура, коса алдым ба? Кура, аквамо? Не, не деп отыр бейбіт. Кик этот Эмбер адыш он пиздил, спиздил вещи идет. Жасыш, жасы. Дара сол, сихот кем там, гадм. База до вода москвичку мону. Сука. А фура да жағалашы. Қан кетіп отыр көрмеш. Қасым, күнде кіргізген сен? Алып, суын рейт қойып кіргіздік қойынды. Не істеймін енді? Жүз суын рейт. Он сұрғы. Істей оқан тірлі ғойды. Қор сойып отыр. Леске. У меня нет времени.
Вернули узнку раз пойдут. У меня нет времени. Глупо. Как и вы. Не лучший выбор. Мен соло қалдырып Ура. кеткен. Не лучший Соло выбор. қалдырып кеткен зор болады, негізі. Как ты задумал? Как и Мен вы. грифсіз ала берем. Ау, ау. У меня Обязательно. нет времени. Да, боишься? Не лучший Грифси выбор. пайт майтса. У Пай меня кереге нет подумал. времени. Мына жақта кор жоқ екен Конечно. вообще. Кор жоқ. Пушка корға кейін бесе. Пура, надоел ты же. Пурпас. Как и вы. Это мне нравится. Не лучший выбор. Ничтожество. Глупо. Как и вы. У меня нет времени. Что ты задумал? Подинит. Активно жазып отыр бот эки. Не лучший выбор. Ничтожество. Что ты задумал? Не лучший выбор. Ура, жазып койду, брат. На город наш братьев напали. Ничтожество. У меня нет времени. Кто? Боишься? Трепещи. Нахуй фидит этот рубл дал бы. У меня нет времени. Дал бы. Чего? У меня нет времени. Что ты задумал? Единиц. Не лучший выбор. Глупо. Ничтожество. Глупо. Они умрут. Ура, бәрі фидит еді отыр, көрші. Таң шығы білді. Қалғыш. Қалғыш. Бәр, түс қарды өтіп қалғыш. Мана шығы, мана. Пайда оқып қалапты оны. Түс мана, оны ол, екісіне. X не ломает. Глупо. Как и вы. Ничтожество. Если бы стандартный интеллект не то. Астрал, да. Ничтожество. Глупо. Как и вы. Не лучший выбор. Как и вы. Не лучший выбор. Екін бер, инвалид. Одинит. Как и вы. Не лучший выбор. Как и вы. Ничтожество. Екін мен жандырмай атқам оны. Не лучший выбор.
Я басқа нәрсе алып қойған соң көрін сен. Ең қымбат аяқ киім гриф сый ма дотада. Так. Келеатрға пак. Типа мен өлтірем деп тұрмын ғой. Кто-нибудь ранен? Извини, что? Что ты задумал? Подиди. Арметом барма? Ну, конечно. Кеттік, ну ладно, өлтірейік, жазасын берік те, бұл жүрек те. Я поехал, кейн или пол. Архангел. Арканг, да? А, анкету? Наших братьев напали враги. Да, варт, везем будет взять, походу. Айт керек екен. 100%. Ничтожество. Глупо. Ничтожество. Что? Боишься? Ощущаем. Не лучший выбор. Ничтожество. Глупо. Видишь, доктор, ты болел, все. Пак, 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 өлдің осы. Че, собираем? Бағанағы рэмпейзі базар жоқ дейді. Ой, Акош қолшы. Акош рэмпейзі күннің істейді. Уағалейкум ассалам. Ойнайық, ойнайық, кіріңдер. Пока бір контроль келеді сен. Екі бір. Ничтожество.
5 üçten girdim. Şilem ne var ama? Geldim ha. Давай. Ой, бля. Ага. Ишим көмөк бизге. О, рахмат, жолун жолуп койдон алардым. Кишак. Адам эмес. Бир шейкер мага болгондо, ши командада. Контроль жетишпей жатыр маган бар. Стан жок го биз ошо. Келди ага пак тагы. Сал мен жака каша берсем чи? Руна жакка барбы? Берімді берем да саған. Таш. Бере алмай қалдым ше берімді, бірақ өлтіріп қой ма. Бекер бердім. Неге? 5-ші левелді бірім. 2. Онда басаға бармақ қойсам болады екен. Вижен жоқ, е? Пан жоқ, ей, гаджи! Гаджи! Зор бұл, зор. Барттар бар меген, е? Рошқа кетсе. А? А? Барттар бар меген. Қаз барам мен саған ұшын жақ қырай. Арай. А? Вар, о-о-о. У меня нет времени. Лиза закат турак мый берди. Ту пакет. Ты себе берем. Унда ул. Беш шанс топинан. Пламайсың ғой. Шынын. Тау тасасай мына жаққа тасайтын нәрсе. Пак стрим чекайт. Чекайт деп отыр алмаймын стримді. Қазақ болу. Ермей не салайын ба? Қазақ. Орш салайын, ермей. Әйді, тек салайын ба? Қақты өтіру үшін. Алып бар ма? Өлді ол?
глупо. Как и быть, глупо. Не лучший выбор. О. Ölmeydi o. Ölmeydi o. Bila grip sen gerek en şey sen paylon. İp paybın gerek bu adam strašna. Men ghost'un gelme. Gelmedi. Bila Kur'an akit edeceğim mi sen? Yok mu abi şey işin bir tiskin çıkmıyor ki baba. Ben şey ghost şey spiyatıyorum. 600 tane oturdum ama ayak kıyım ya. Niye de ölüp gittim bacı ya biber. Dergi varayım varayım da parmak adamca. Eski kıyım çak softu. Hatta özüm öyle dedim. Fak дегенді қалай істейміз бе? Мінез қағай. Селт етіп кетті ана жылайтын ол. Кет, бар ма? Мінез қағай саласың ба ультпен? А? Ульт жоқ қой мені? Аман, мама. Ойлағам, қаз. Андай грифсіз алсам, тек төбелесеміз деп. Ya lan seme yapamadım. Dagger olmam ya. Dagger. Kıbı sıkıbı. Evet, bir zat da o iş biz. Dagger yine o. Негізі мидпен кірген тиімді ше. Мидпен. Сентридің бәрі мидта тұр. Грифсиім бар. Кетті онда. Питарасы тау керек ше. Шитлық тау еш керек. На визділіпті қалды жері талмын көрмек қойасы. А, как раз тускарды зер жерген әкені. Өз, өз аяр. Үш, ораны үш. Мит қолма онда. Эй! Бля, минер дайгермен екен ғой мен, бля. Минер дайгермен жаңа. Фак, мен қалай өлдік қой деген ой келіп түсіпті, минер екен ғой деп кеткен. Ах, Финн, Ақтарин сауап шықса орын. Финн, бұл өмірді дота не үшін, о, сесе. Радиансы бар екен ғой Финнің? Е, нормальный фарма. Нормальный, нормальный. Ну, учить солдана вообще. Ура. Еще енді-енді ойнап отыр, ор. Не сен, дамын ба или кіреміз да конкретно, бесеміз кіру керек та просто. Мен жазайын десем, мұқтай. Сюда я мысль, да?
Canım it tırvayış mı dedim. Normal mi canı öldürgen? Сені пак құскар екісі мексіне қарамын секіріп кетіп қалатын құй төдімші. Ой, саған зор келдім ол. Анау қабырғаның затын арқасында тұрғақ біттің негізі. Йо! Бұл тірлігіңіз ят болды бірақ. Е, ол өлтпен отырып қойды ғой, мен не ажидалшы. Құскардың үші адам емес па? Тиктокқа саласың ба мені? Енді. А? Ау? Тиктокқа салайын деп отырсың ба енді? Ой, бірлі харамлар. Әтсей? Саламыз ғой істей. Ой, яп, алдымнан тұрып алған қарсың. Ай, бля. Ой, ультимен секіріп кет, пактың стан тимейді. Ой, ебла. Ютубтан нарезка істеп салу керек қол бос кезде. Стримдағы момент деп қойып. Баяғын бас. Нақ болса болдың баяғын. Ана қой ғой, ақ сен. Ошын да қоя саламыз ау, ә? Далбайып тұр, виверге мен түстерім салатынды. Хуй дедімді. Өткенде де бір тиктокта компьютер сататын ебан стример бар. Вивер мен түстерім бұкыл салған далбайып. Выживать ететін зат салу көріп, о, команда. Тұрағында. Я пришел из земных. Акош жақсы ойын зоған шы. Что, боишься? Не лучший выбор. Поди не... Я думаю, шы, МХ. На, мұнса атырам ол мен, а? Что ты задумал? Дизин дадит пазан. Урасын мұнса. Дизин кетпе адам. Надо БМ дұрып, сәт азайты оған мұн да өз. Заман кетті. Өзіне қарай секір, еблан, жүзін жоқ қана.
Кеттім мен Витқа. Витқа кеттім ше мен. Давай мен біз артында. Ешкім. Ешкім ағаның. Ультпен сөзсіз ейші ше. Өлтіріп қойдың мана пақты? Ту бит етіп қалды ол ше. Не деп жазып отыр ғой? Салық деп отыр. Өзі әмхана ғой. Так и быть. Не лучший выбор. Глупо. Ничтожество. Так и быть. Ничтожество. Так и быть. Ничтожество. Не лучший выбор. Зост хуй уж. Ебало, моя МПТ на где-то. Ну? Ну что, кто там вот пиздец падал, а? Өлі саш. Кессіз өлі саш мен. Үлгермей қалдым ше. Бұл далбептар. Бірінші мен өлтіріп жатқанына таң қалдым да. Ең жерный. Менен басқасын бәрі қашып кетеді, өйтіп кететін герой екен. Хотя, блядь, Фурион. Бұям сау болам ау мен де шеше. Сенден қарамай пушеді көп болды. Радиансыдан соң Майл Сорм салып тұш. Далбай Бактарин салып болды. Он төрт жүз қыпыз мен. Вайперге не салса болады деймі? Вайперге. Пайп Мека солай ғой. Пайп Мека. Команда ойнаймын десем да егер. Өзім былай ойнаймын десем. Похуй. Короче, не стал за мной. Манта. Манта, смотри. Арбер. Питлорд, кайф, да? Ой, на удан газет, чё, всё? Ммм. И мой герой Питлостер. Сыпьтесь по кинтам сейчас. Берем меня к беткам, ой, килт, да, Фрегин? Фрегин. А сейчас сегиз могут тоже. Залпсақ бітес берген қалай бітті. Біләп білмей. Фактан бір ет босын өлмеп болмын. Зайбол пак. Зыбыр-зыбыр қыбыр-қыбыр өтіп. Бір бөлісті бір бөлісті. Зыбыр-қыбыр деп. Лимит таптасасы. Уинрейт РЛ екен ғой мен. Уинрейт тапыстаған екен ғой білдің апа сен яқты. Уинрейт 100 ғой мен деген алдыңға жүріп жоқ қой.
Рел шму. Торт малыш. Так, Феникс, планти тут, смотри. Феникс, ва? Бля, петловка, заебал, ва? Мы его из малом бы его петловка, как здесь, не талас водить. А наши, типа, не живет, па. Ай, покарм, пиздец. Нам там же пиздец. Екі адамға лақтырмей кетті. Өз таңға там осындай. Мен ғана қос болып тұрмын. Не вот. И только там на наверное шрат мог курить. Ну. Ищи. Таиланд-то голубой лор, да хуя дидо, а? Голубой. Транс там. Транс, да? Зинга. Кеше Кайсардың несін көріп қойт еттім о. Дәл аласы құртайын кеше. Алты, бан. Бірак. Үш, бан. Не айтты не? Ойс, 30 бин рейт қо? Я. Қаз кейдірет, бірақ. Вот, хотя похуй. Ебать,
8 bomb taşıyım. Suka. İkisi kopuk ne nasıl? Roma. Let's go, let's go. Kırmızı indi. Follow, follow. Akış. Kresin bak. Kovma. Bastoşiş. Buradan gidebileceğiz mi lan? Asım kutu otur şu anam be. Asım. Hı? Anam be kutu otur benim. Follow bas Akos. Kanka kunt Ramzi. Kimik, kışa kimikti. Asım. Tuttum. Bunlar. Hı. Kanka muhabbet dost. Ya oynamam ama. Bilmiyorum ki. Kutu. Ya oynay alamayacaktı o. Jets win rate kadarsa 4-1 dedi. Kuş ya kuş. O rak kuruç. Senin mi zor? Efe pasar abi. Akış ki senin de koy. Dağım. Şimdi dağım diye atsın. Ya, Pitlord'da olsam bari yine oy bak ettim. Ay şaşamadım be. Venom da lan o. Normal. İlginç. Bahami oynamasıysan. Ne be? Sen kimle oynamaksın? İyi Bahami oynamaysın bizim. Oynayalım o. Korger kupalım. Lörük de alamadı oğlum. Aynen sal. Sen Bahami oynasın ben Lörük de oynayayım. Bu.
БХ, вот БХ. Кеше бир дал бою БХ Дагон 5-нче левел алып күйдүрдү ал. Грифси Дагер ал. Мен Стек кылып жүрөтүн адам. де шикер болмуз. А? Мен де шикер болмуз. Мен де шикер болмуз. Грифси мы не сенде? Жок, так болмуз. Битва умер, все носки Дагона 5-нче левел. Дагон берди. Берсе берди. Баягы тема. Ол биле ол же. Кызык эмес кулум. Ол папаны ойносо нормально да. Бере алмай кайтып келип атат да. Ошол эле ойлойт эмне ойлонот. Мен Лоригим Ана Атропстун ордуна же. Атропстун ордуна бар го. Өспириттин ордуна. Пандаго го. Тас пандай. Айда спектраны алсам келет же. Биткени кез. Мен пайз этем. Сен радик саласында анау примерно эки адам дагер салат анан жактан оор сбивать этип или сен радик саласың ба лерикке радианы салам салсам болот негизи фри турум керек да сала казыр көрөмүз фри турсам фри турганда я с лериком топ Митин он, да. Сейчас лайн. Сейчас лайн, yes. Лайн. Тура, осындай закубала момен пандага. Бірақ тангону ғонан мангуа болам, да? Каменни пандага. Ама, ман... Керек емес қой маған. Пандага керек, да? Ойнап, үйрен... Я, питбол. Үйрену керек еді сонын пандамен. Қиын ішін іш жоқ қой? Бірінші бірін тастайды. Дранк да сегесің ғой, бірақ анандай уже бранк аранк да қиналып көреміз е мидта любойын алып қоямын ғой мен зе про гейм деген танисың ба иә пиздец ойнайтын болса таспан маған кім біреу біреу ұнатып ше соны ойнаған ясере ма кім еді жестко не деген ба люк па или яшер ма білмеймін бірақ кімнің ойнағаны ұнамады маған слава украине пандар ма Мен көрінбей тұрғым келеді. Заливать еткен маңызы жоқ қой. Бірақ Мидас тамаша өтініш ләгәр адам сөйтіп. Мидас. Мидас салатын адамдар жаман жек көрем же. Найкс қады өрікке. Сонорына армет. Сонорына армет алсалсы 400 теңге күтіп. Билетін тестіз алу керек. Сен талбай тұр, мен асып күйдіреді адам. Я, елу ойма бар. Вообще мен көрмедім. Ойна алмайтын жерлер бар ғой деп. Ха? Ойна алмайтын жерлер болып қалады. Мида сал күйдіреді. Е, ана, осы мал. Тамай қалмыс. Тест не болсын, басы. Бір орында тұра берді. Бара, мен ұқпасалды. Лесник Жоқ сақты ғой, ну ладно. Автор панды. Егін алып кету керек деп кеңсіз. Бар, әсіз. Көз алдында жүгіріп кеттім ғой. Сен мен лес керіп кетейін ба, сен шестой аласың деп істейсің. Мен қажет кімін. Итрес кусап калмыш анан. Бля. Наконец-то.
Эй, гаджа, гаджа. Здесь мой ли? Здесь кирпи дима. Я знал, не вижу. Олвара, тұрсақ мұйыз. Иткен. Мен ана аяға скетіп қалатын кезде келіп тұрды. Қазда кәзірге де кетіп қалым мүмін. Просто андай қол кезде сен шестой алсаң, тинкерге фук-фук атып шестой тұқып беру болды. Е-е-е. Скамызды. Аркан сау болды еді ол әшін. Ош, нау келді ана өлдір жерік. Самбеш, самбеш. Мына мал мусор. Қуа деген ғой. Ана жоқ басқа е? Бар, бар, бар. Сейді де берейін ба? Сейді де бір. А, мана берейін да таған? Кетес бері деген бір. Мен дәске кеттім, короче. Обратно еле снул. Ух ты, а хочешь прибавить с театр? А хочешь культура баука сядь на нее, да? Әзірек Гарриланың ақшасын атам деген ше? Кім? Атса, ұндай жаңа Рэмпейс дегенбіз ғой. Сол әдемілет видео монтаждап істеп бергім. Әзірек Гарриланың атамын бір атты. Ақшасын атса, саған барам ғой, Гарриланың. Да, да, да. Орта, мұнда келді өтшетан. Акош, барсай, барсай, Акош. Акош, гоу, гоу, гоу. Акош, гоу, гоу. Акош. Акош, бля. Нагло, нагло. Нагло. Теперь Эстония не твоя лица, да? Я на толтрак первый мой родной. Теперь крипка. Не умай трум греет, да, брат? Браза, what's that? What's that, браза? It's dance, да, пузы. It's той бар. Той бар. Демегі бар. Афыка тұрқақ бөткені кем ғой, білі? Петлок, ба? Немегі бар, Акор, сені еңіз қабырат. Айзың болу өз? Екінгі бол. А, бізмен қапты ма? Кетсайский болдар ма? Кетсаймыз, Түркістанның боласа. Бірінші подписчик мол тиктокта? Қыш? Анна, био мусорды өтірамаймыз, а? Бара қақ кетіп бір жатыр кейін. Ауыр тұрады ма? Ммм. Өлтіреміз? Бомыз ғып кезерген ғон астан, немене өліш? Зақып жоқ қаным? Нәқтай кіртті? Давай, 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 давай. Давай, давай. Бар ма? Екі? Екі бар ма? Ана, өлтіру бөк қан аңыз, өлсі. Реген дейді қой. Бейдер. Алынан шық. Кетті ана, кәсіл. Алынан шық, алынан шық. Алынан, әдем, әдем. Әдем, әдем. Әдем, әдем. Зорла. Зорла е? Зор, зор, зор. Қан шық. Ақан, тәл, қызы шық.
오이나 왜 딴데 이거? 야, 밀다 니 오라. 아, 올드라면서? 인텔. 오이고, 브라트리? 브라트리? 도모? 아무도 봐서 나도 거의 다 넘어. 뭔데 봐서? 어, 너. 아, 사파라? 너. Так, а троп сладкое, да? Че, сапорта, рзам же ус. Играли без хуя, я короче. Мидер маток. Мидер, откуда же? Аховки, где шугар пожалуйста, бизнес? Ой, бля, бля. Я сейчас стою. Стик пас, а я вам да. А, был, травишь это, травишь? Пролавишь, ну. Сәл сюда келе жатыр. Жоңғарлар келе жатыр. Сәл сюда. Эй, пидарас, деме алды көрмә. Все стоит на этом, а видим вот. А мусор стал выкнуть-то. Блин, кто там? Пара жигут, мам, брат. Пара жигут, да. Поизнули. Куда это? Ну, Лёрик, ну, стой на ахтере на стима. Инже. Бро, курли. А? Точно, бельмим же он. Инже. Ага, не стима. На, давай. Я, блин. Оху. Ортан қалдырасын бұл. Бля. Жүгір амай қалдады ма? Жүгір... Ой, бля. Ой, бля. Крипси бар. Давай, шпрыш, тут прыш. Без прыш по утру. Это армлет, например. Он тебе так хуел на них. Не, радик стал сама сразу. Блин, не грыб си вот, бро. Ама вот, бро. Армлет, два матча. Иго. Хоу, керега, вода. Майкс. Кунге, аганим, кит. Сен кімге ағаним деп отырсың? Маған ба? Жоқ. Ағам ба? А, кімге болам сізді? Я ағам бежей шығам. Кімді айтып отырсың? Ең жек бұрының геройым Тускар ғо. Тускар ағаним саған адамдар. Бізе жек бұрым жоқ. Неге нормально? Пидарас, кеше легионмен дуэль беріп медузаны өлтіріп атсам бірақ деп ойлағам да олаға ше. Бәл көрмеймін ағасын. Опа ше. Опа. Лайк бе тонау тингер. Бля, пусть я терек, брат.
рак сондай істей салу керек еді ол даланы. Росын даламыз ба? Алайық алайық. Бля, мына пусть секіріп істегенде жесткий етеді. Тинкер аганим саласа зор болатын еді. Төртеуіне лақтыратын. Тинкерге айтса аганим давай бро деп. Кунка қой осы жерде. Кунка аганим салды ма? Пиздец кетті ғой. Кім? Я, сука, тупо мынандай болып тұр ғой. Кунк кесе рак. Кесейін мына жаққа. Үлгермей қалатырмын ғой, үлгермей ше. Пекер тістей сайықты. Росында аламыз ба? Наших братьев напали враги. Қалай қалай? Тула Хакана. Сен ал. Мы должны действовать. Тула Хакана. Месть. Никто не уйдет живым. Напьемся крови. Осы Росын бір кезде тез ұрып кетеді. Апа жоқ па сенде? Пункт өсіп келеді. Сен аласы. Дагер алайын ба, радиан салайын ба деп ойланып отырмын. Радик алайыш. Мен бля, пункте самым жаман деп. Ол болмаған қарашы, сука бар ғой. Мына жерде уж көттерін айыратын ол же. Наконец-то напьемся крови. На нас напали. Мой клинок жаждет крови. Будь я проклят. На город наших братьев напали враги. Быстрее. Кошнее вот, ну не так, так вот. Эх, уже звон, вот стоял. Гладиатор. Эх, сейчас отмыл он был, бро. До конца и ногу, куда конца? Атроп, что, арзалу, нынче. Шейкер. Патимейкер. Еще раз шейкер зорланып кетті. Ойбай, амдалы ұқсатты осыны деген дұрмыз. Ұнамайды зорсы. Патимейкер. Эй, патимейкер. Ох, бля, морта. Ох, бля, морта, ебать нахуй. Ой, бля. Ой, бля. Давай. Давай, Акош. Акош, давай. Акша, пшеныч. Ак, не, Актарин заводим, поздравляю. Аганим заводи. Не ломаганим, Акшалан, цыгебу. Стинги, смотри, как горш дырик.
Опа. Кызык болот 0 теңге 0 0 болуп турган акчаны көрөбүз. Бабам экен кадап койдум. Бабам экен сум кадап. Көпсү билмейт че болчу. МХ МХ дейт казыр. Орто сейчас я твой деньги скажу так пойду. Onda bir bakan kontrol edip almayım ama o. Neyiz var çok almayım. Seki daha zor o bende. Daha ne yok o bende. Ben de. Bittes para atsın buraya. Go Niz, go Niz. Niz. Para paka cügürmet sana. Sel aldısı, sel aldısı. Oh, oh. Bu sefer çıkma lan son. Evet. Davay, davay. Точно кыл ойноп атып койбуз өз. Август сетип аткан сыяктуу болуп атым же. Куран келиш мына жака кыйып бердиш мага мен. Эй зайбал анан кот атпас. Бир кирип алсам зор болот. Тура турсунчу тагы. Вот как раз он. Байбек пил. Эй, как ты ремус пока, я? Стартер, он. Мы должны действовать. Кум каякта? Тинкер? Ай, бере берсе өлдүм да. Мына баражы бул. Шака. Мына осы теманы алып тастаган э зат алатын. Андай го, мисалга. Дато сосо болуп кеткенде мына жерде туруп алып ботл ичип тартып кайтадан үйтүп бүйтүп ондай го ондай болмасын деп ой зайбал экен го икс кылып койгон го тинкер келси ультим экимди берсейин мына жака карай Ну, тинкер. Я не удивлюсь, что он блок-блок. Игус пес, салам алей. Игус алш, игус сексен блок пес, алсан. Си-си. Гарик зе слайер. Ау, мен танит на болдар. Мут у него да, беше? Мут, мут. Ауза мут ак беткен да. Мут тургойш. Не, 25к деп жазып коесуң конкретно канча птс экенин жазып койсуң адамдар плюс
Мут, заебал, мут. Сихой нарвой. Мут, мэнде. Ama sihirli form ki duvarış. Ακούς πλά με με γεγό είναι το μπουζέ. Τες κοτερότερ που τες. Ακούς Tamam. πλά. Με με ο είναι που τες είναι κοτερότσιν πιδέρα δε. Είσαι ρόπα είστε Kimse. όλον, βάει τζαλάπ. Kimse dalga yaptılar. Ben arkamda kaç oyunu bıraktılar. Minyonu mu oynağım o? Karosi, sniper, kaç para da 5 kiloydan önce? Tövbe Sniper geçeceğim deyince ben dur akıp kadar da bugün bir bir tişken al Evet. pang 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 kadar. Türleri akıp etkin. Ahır sonunda Şirat nesin Armet'in abu istedip Rampage istek bitti. Bilal Ramazan'ın nasıl arkadaş? Faker mı? Kim o Faker? Faker, Lada, Lurik. Ne yapayım? Ya minyara bakan mı Hı? ben? Çok güzel bizim line'da protif Lurik'i Shaker bakan mı? Mina kat Evet. sövürüt sövürüt. Hazır oyundayım Gezir oyunda. Yani adam gibi iş. Kırk kırıp. Normal Oynama adamdır, yapma yoktan soğuk. oturup bunda yoktu. Sonunda niye normal yiyorsun lan? 1500 daha 500 daha online yaptırınca rice Oslu, ano saat 4'ten saat 10-11 geliyin olsun da yaptırat. Diyor Zoldan Tayt. Uzbek ekemiz Zoldan Tayt. Сай балы, не кремили. А сильный джаглас, тут кремил. Ой, не ердек бар, 48. 78 винрейттер. Уж мабуси вот так тебе. Бір жаңа кіргендер 70-80 миллиард айтады да кункаларын. Жан десе, бірінші ойын профи болып қалдық қой, білесің ба? Өзі нормально адамдар келді бірақ бес адамдар келеді ғой нормально сол ойын қызық болады бірақ Уже түнгі 11-ден саат 3-4-ге дейін нормальный қызық ойындар болды. Кейін уже ұйқысы похуй. Свен давап талбаевтар. Бір лайм алды қанша кете қазір беретіндер сол ойын оқығанда зайыбал шығып кетті ғой анау идара күшін басқа хош жоқ шығар жо жоқ мына жақтан қарап отырмын ғой бет лаунчердан менен басқа тб хост жоқ. Кайф болды бет лаунчер. Ремонт. А? Ремонт. Бәрі шығып кетті. Еще 1000 ПТС, 2000 ПТС болып тұр ғой сенде 1000 ба қанша? Сол да балансты құртады да содан кейін аз кіреді. İşçi dedim ben. Asla sayıp ben gireyim ben de. Жоқ негізінде ПТС баланс сол да құртуы әлі құртатын нәрсесі бар да. Системасын код Ұшы қылмай ама. скип короче.
Epa, ne çıkardım. Tak. Bir daha az. Çıkmayı tutuşuş. Kesin. Kredo balans kaybı olma. Ne balansın kadar. Nasıl şu? Nasıl? Oh. Tamam, sen yaz okun. Ve bet dalan jeron yakta kim host bar çok kuru oturamı. Arman basa poster. Men var mı? Kim? Ez de var, er de var. Tabi emez. Аналардың бәрі ұйықтауға кетіп қалды. Суретте ойнап жүргенде осындай уақытта азанға шейін сол Өзі адамдар тізіледі. командаларға кетіп қалады да. Беске бес. Енді қоясың да. Твоя смерть бірінші орынға шығып кетті. Ебать нахуй. Бай 42 килл істеп ұтылып қалыпты анау твоя смерть та 42 жеті ұл бай За, шәһәр бекеміз бар ғой. ау Спросит спа. Шәһәр бекеміз, спросит спамыз ғой. 12 кадашы. 18-де 30 ғой, біля, кім шәкірмін. Екеуміз бар. Өлтіре береміз ғой, соны тауып алып. Крешімді. Ай, балшық тұрды ертесінде екеуміз де МФ мен бан алып кеттік. Мен МФ-сыз ойнап отырмын, бірақ не захуй алып кеттім ғой, шай айтқым келді мен. Мына Я қайда пиздец кеттім? ойынды А? тартып. Вообще аузына бердік қойыңызшы. Кот ашып бержетті. Өліп қала береді ғой, біле, өліп қала береді. Мар айттың. Сен адамда тіліз болмайсың ба, қасым? Лучше. Одан емес. Бірақ хост болып тұрмын ғой мен. Ешкім жоқ қой Бір тілімде. көрсейші. Ой, көрейін жоқ. Хост. Ана, кірмей тұр десей. Окошко кто тур газ? Адам жиналайын. Ох, бұнда чудо. Қайдан тұтты? Кіріп наз жігіттер. 8 мұн бұтас дейді. Кірдің ба? Жоғы, 4 адам ұл сол жаңақ. 3 адам бұқ қалдық қайттан. 4 адам. Gel kıyayım onda. Sıkıntı ettim ben şişesi. Bu. Fiksin üstteki kursu da. Сексенш. Осын бе, сексенш. Анда қызық емес па, сізе. Аңғырдан. Амал жоқ, ойнайсың. Крип Бәрі болды деп ойнайсың. зайбал шықты. Сексен соны ей қонек дейсің, амал жоқ дейсің. Қызамыш. Сізе, мен телефон ғой.
Adam kırıldı mı? Aldı adam bolt. Эх мүн гоп кыргызсыз аны фоло бериңиз. Дай басыкты. Поху. Эх мүн бар кере берсин. Акош фоловер, фоловер. Акош сен көп чыкпат да. Не болду сука? Сексен үч, сексен беште эмес аңгыме. Аңгыме бул жерде. Акоштун кесири болуп тур бул жерде. Дәлі таптың дейді. Конечно, дәлі табам ол мендігі ма. Электрик, электрик, электрик. Электрик, бля. Моттен зай болы. Бірақ моттан шықсам физис бақтайым да олады. Моттен ұтып атыр ма ол, ешкін кештен кедемейді ол бай. 78 win rate ма. Акош, не ливаем, не ливаем, да, спаси. Ждем, ждем, да, пацаны, да. Ох, бля, оно. Не стало пилить на кздарном смайлинге дюрацма. Трактор твой инрайтер, короче. Пизду. Куда куда вредно я там. Что там гудбай, мудбай, ларот кондук блин. Канфа да, канфа, канфа. Чок. Опа, старт, старт, старт. Украинец. Ехи, алтум птес, мам, против поплатчика, свои дела. Ну, окей. Где Боттермен, да? Ма, игі өбірөзіп. Жоқ. Біреу біздекін, екеміз қайттан бірге оққаппыз, ау да? Потны ойым болмайтын болды, изи ойым өккеде бірөзім болды. Рөк бұрға біле, қасым. Емпан, қоса аласым. Мау өзі. Қолан жүргілдіретін бақтайдым.
Tapmayız mı? Ben kartladım. Cırmasın cim itti. Asker gibi çıkam o. Oh plan o. Kim daldı? Storm'da. No fuck daldı. Ye bayt nahu. Ох, бля, деп қоясың ба. Пула, пула. Ақыл ішіме келеді, тұрақ десем де, күн қайық деген. Акош, бля, өзің Қандом ба? геройын әлі контр деп жүр, қандай мегет еткен. Қандом ба да? Өзің геройын әлі тауып жүрген адам. Айбай. Айбай. Өз героин әрең контр тәтіп жүрген адам үстеріме қарап қалай миға етеді ол күн кайын шторм это пиздец дейді не пиздец братан не пиздец это маңын ұстай бери рандом жазайын ба акошқа фора деп маңын ұстай бери Магнус Магнус, Магнус. Магнус, Магнус. Маған тупо екі беріп жүрсем болды ше. Мен жұмысым сол. Бомбасы өзің білші. Онда санда похуй ғой. Онда рандом жазам. Қазір маған кім сияқты болды. Селедкіні ала салмайсың ба? Ана ойнайын ба ойнамақ қояйын ба өзім біл қатын ойбай ойбай ай Бұл даундардың миы жетпейді ондайға. Икс қойғанның өзінде де ұшып бара жатқан жерінен қайтарып шторм қағып кетіп ана жерде. Эй, Смит, иди, деген не қалай кеттің оны. Так, немейді ол бұйым, получается. Әттім бұларды алды. Өз, паг емес, паг емес па контент ететін? Ебайт, маңын шыға тапырмен жүр ой, ана, ойналмайды бұлда, ой. Алты ойын рейт 2-4 кда бля ол сапу қалып бұл далды өтті құйы деп су дайды келі аттайын соғымыз миял дейтін ол адамның Құнжың аузына ма онда? Шөйге болып бұл ма жата? Ой, шеше. Трипл лайм. Аузына ма? Пуз мастер класс па ауызға алудан. Акос. Ана Қазақстанның чемпионатта, Өзбекстанның чемпионатын ұтқан ба? Акос. Тиді де түден. Қара белбеу бар ғой. Иә, жеске бүл талисман алып бара салмайды. Сұрыки барынша дүгеде бол. Пузбен нөнөніш болып отқан адамға көз. Ойынды тұтқанға нөнөніш. Иә, ондай нәрсе қош, қасым. Қасым.
Stax da koyamadı ama neyse. Ben onda saklıyorum. Ne var lan push dedi otursa şahsı olur. Pek bak hoş geldiniz. Grip tane et et böyle o. Değil mi lan? Ne Dur var? dur dur. Dur dur dur. Iyy bile kasım yok buyurun. Akoskat kan. Onu öldürük ettik. Bildim ben seni akoskat kan. Ben bilesem ne diyeyim ama. Onu diyeyim ama ciğer o ben. Bugün silamayım. Sıkıldım ya. Fıbı aldın mı ben? Niye aldınız? Mal kaldırsam bu olayımız. Bir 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 nağın ama. Bir daha sağ olayım Sama. be. Gerek yok. Hem lan mal. Var, ormanı oluyor. Yürü, bitti. No, şimdi ilk sınav. Сразу бренд слов радиант слайм ба. На, істеп жүрге болады ғой. За говно у нас тут. Опасно, опасно. Бля, бот лала мне нас. Курава давай. А, ну это же ролом сегодня. Так, нет. Doğru yapmayın. Yok ama. Oh, iş. Yalnız. Bir gelik normal mi? Yüzü. Yüzü, yüzü. Akış tapor yalağından oyunda oturum da resim tapu almamın. Ya sen yerde tüs koyun için mi? Sakin olan hakkı da son değil. Bunu öldürecek de. Bilemem, öldüm o kadar. O taktın, niye gebaç ediyorsun? Sahip ol. Тора съема, да? Маған тұпа алып қойдың ба сонда? Мен де тұрақ ақсады жоқ қыз. Пиза соңғы біле, өлдір жерім, өлдір жерім деп сізді. Секіргенің ол үш пен жизін алатын, өзің секірмедің ғой? Нақ, өзің. Филка сатуға. Кымал табыш. Yiyorum ha. Kunga'nı öldür üzerimiz var. Evet. Torrent'ın mana zorluğu da bu. Ha manası var mı ya bırakın. Hakkara git patrolu. Anas kalmadı lan şu. Tavlasın maç. Orada korgumuz. Görüyorum.
Anası var oğlum, taş gidiyor. Hız, kutsun, kupulu alalım çöz. Kebabı oldu mu? Tamam şey. Sekund kula. Kes kes kes. Hoppa. Zor, zor oldu. Öldür sesi, öldür, öldür, öldür. Edit no. Не хватает то. Ахуелды. Ахуелды деп. На город наших союзников напали враги. Böyle ana kanca yüzümden aşk bitti mi? Sentry var. Stoy var oğlum. Davay davay davay. Kinkan, kinkan. Ne ya, ben öldüm bana. Не, жоқ, талмау. Секірзі? Үйлерге. Секіргенде өліп қаламын, дал бұйыпсың ба? Өлме. Сразу жексің басқа. Құшық дал бұйып. Давай, мен сағам. Купыл күтіп тұрмын. 5 секунд, 5 секунд купыл. Ой, зайбал, купылды күте саманын ба? Мана, дақы. 5 секундтан соң дайын болады. Ай бал, өлмейтін болған ғой мынау. Қоя берейін ба деп. Ба. Өлдіре алмай қалатын болып. Левлап кеткенсің. Мен осы левлап кеткенмін. Ух, бля! Ой, кас, кас! Кас! Ой, бля, артқа не алып қойдың? Ой, адюр көгілім, ах, қоңғымын. Мит, сливать етіп бастады, короче. Что, намағым талдырам, че, сука, не бар. Қой, өзі скиге де саламыз ба? Бірақ өте де ба? Ой, мынау, фри подарка ғой мынау. Зай, бал, дей, бар. Жеті ассисте, осы оққа шын мом болатын өтсен өлдірмеген бе. Енді өлдірмен. Филмен, филмен сүкіттің зай болы. Замес. 13 мин. Замес уақытсы қол, замес уақытсы. Светсім, сүккен жоқ мұн егіз? Жүресіңіз қаз, момен шеше кейін, кейін де сүгіт. Купу, қанша секунд, 10 секунд па? Ағыш. Қалдырам қазір. Зай, балы. Қашып көтетін болу, ой жоқ, қашып көтетін.
Амо, блядь, Магнус, инвалид. Таша, Дима, Магнус. Кунга, шахпай от нас, это пидор. Йорик, не вот это? Йорик, сосо вот это. Так, потасал, че? Он тебе потасал, я надо, да? Мен аузыма беретін жақсы бол бар ғой. Пуз жоқ пуз. Не әжір бұл адас. Манан жоқ қой бауым. Стиліңа ғана бар екен. Стеш мен. Енді? Не болды? Бәсі осында бұл өтпіз. Тағы өлтіп отақсыз. Тағы өлімші. Сен амо! Манас жоқ. Торинг. Торинг кіді. Давай, секір. Секір көйем ұсал, ұсал. Жоқ. Лә, зай болды. Фарымнан қап көттіңді бұрыс. Орна аламай кеттің. Орна сағандан бері өле көтті қыс. Это заебалы, Навар. На город наших союзников напали враги. Сорм, бля, данку ты заебалы, вообще. Он кинет этот кулмазак, пожалуйста. Ну что, я ставил? Нахуй срок пытался, дал бы сосать этот сон. А может, по... Митка солнцем пак пар говорит, ты? Ну ты здесь мана, оп. Три фарм тебе даже было, да? Стороны. Лопал, ты вот его родной. Что тупой, да? Хайда на Ватсон. Я не смогу. Магнус, Магнус, беда стала птыш. Да хуй его знает. МХВ, МХ, МХ. На город наших союзников напали враги. Нет. А сделай это смотришь. Том, курм бича. Торн сразу не заводил, брат. Вот так, калдом не уродом. А, ну, друзья, вот. Да раздар, блядь. Вообще нам, короче, килл вермить молодого, ман, есть ничего. Вот заебал Берейін ба? Берейін. Қан қырсын. Қа, шторм келетті сен дейді.
город наших союзников напали враги. Мал қайтып кеткен болса, далбы. Бұл срочно өлдіру керек болды, те. Мана жоқ қой менде. Келеді ғой. На город как-то союзников напали враги. Мана жоқ қой. Енді қасымап көде бұл. Енді бәрі магиям беріп отырып, ренжімейсіңдер. Бәрім беріп отырып. Қаз бермесең өлмей қақ көтсіз айвалды, ә? Ама пидаразда орсыт бар. Мез ғайбын өттіш. Мәшті уақыт бар мейін. Біле ана, миге дедеді қаз ұрышың көрсем, ә? Жоқ, миге дедеді. На город наших союзников напали враги. Ну, дай баллы. Сейчас закиску. А без ульта идешь, раз по. Да, мана сыпиран. Да. Келдет көтті, даблы ғой кесе. Бүйе бүйсе жәріс. Кесіз муан талғы өйтші. Юла солай, ана амал жоқ, бос шықпен зайбам жарады ғой. Маған, мен зайбам жарады ғой. Зайбам жарады ғой. Деп отырым да. Бос ей маған, фокусы. Мант алсам бұл. Бірінші өшіп, мына жақ тазалап кетті. Вивер, вивер тазалап кетті. Дайгер амай ма е? Дайгер аса ойын шешетін еттің сапты үшін.
İyi oldu o. Sen kopu verginde gelsin storm iyi olur. Bana ne koyu eksin bir vadar. Açmıyor. Seksin biste manta olsun be. Mangusun hiç seçilmedi ama. Demiş. Storm ne yaklaşır ıstavalık da. Ля, отмен тут. Ля. Жанга қасыр. Теге қойдым. Жанга қасыр үйірме болды. Я ұрыпмасын. Төбелі жема дейін, ну, құза, бәр. Жабай адам ұқсап көрсін. Кім, кім, кім? Шторм, шторм. Бля, БС порву, да? А что? Вот кто на самый главный. На город наших союзников напали враги. Кура, блин, да ты кура, где ты? А за сайт не стану. Ай-яй-яй, ауыр емес па? Оқылмайды. Бақ, ол ұтшы берем, если секірсін. На город наших союзников напали враги. Йо, мен ойна бір өңгім бұл жа. Бомай жүр. Мешет, өзіңші. Дина. Білмеймін, стиль емес бұл негізі. Барынша. Білмеймін, поқ, магия өріп отырмын, қой знает, әшейінде стиль дедейін десем, ете алмайсың ғой. Красавчик Зевс, сәл пониманиясы бар екен ойында. Алды саған. Не болды топорик па? Аунс. Мұталуға сенде қадам тастауысың ба? Маған похуй, еші сен. Пошел нахуй сен шлюки. Терпила. На город наших союзников напали враги. Эх, и пол. Куроларны только тем. Double kill.
Finish looking. Kanka Nisim sana yapar. O? Anam Nisim mi? Bunda. Ben ama. Dina. Storm sat oldu, storm sat oldu. Bilmem. Ama bu. Не салай не? Мен ол шеше қалай секіріп келді? Қалай РП беріп отыр? Түсінбей қалдым мен ше. Дагер жоқ қой. Шүкір ой қалай РП берді? Но түсінбедім. Скивермен келді ғой шыны. Бұдай аш. Не салай не? Склад не болсын? А? Ля, урон жетісіп келді ғой. Бұкыбың бар ма? Хотя бутылки рынка. Мюллер ма, бля. Бірақ аняқ там БМ деген. Хуй знает че. Скади саладым сен орынды оғамда. Бля, Скади. Пустим, урон бермейді ғой маған жақсы. Ну, сор, манас таусылса, ұрлақ өлдіресің де, урон деген. Оны, манас таусылмайды ғой, вот енді. Latar alsın latar. Nasıl da yer olmuş? Bakın latar da toz ideymişse. Oldu. Proviz alasın mı? Bu kupa değil proviz alınır. Ya Mjölnir ağın kutu çöp bir zaman var. Skor satak iyi. Son Oo. alandırmış ki. Kim var bu kupa zaman var. Mıntın gel. Пусть. Біреу вайт кету керек анам. Орынды күтіп тұрмын ғой мен жаңа мың теңге керек маған. Маған алты теңге, үш теңге.
Да, бүгін салайын дегенде, стан жоқ қан жоқта, неге салған болу ой болды. Орын, орын тебе. Вот куда вы нас жүгіріп? Экс болғандағы командада шы. Экс саласы самба да осын жүрін жаттарын бәрін сатып. Бөлі? Ла, бүкі осы скрамайым ол бірақ митқа. Мына жерге бір барып керек. Вот что бы, шунды поэтому. Айттым ғой мен сол кезде ше. Қаз жерге берем әрпі деп. Қараң бар деп. Өзі ол жаңалығымыз. Отак бас ше. Пидарас гана акош деген. Тай, балы. На город наших союзников напали враги. Вот наманат калдыру, зайбал. Беги шверим, зайбалы. Так, блядь. Бір барсыз. Сташ до конца, сташ, сука, бля. Баш! Баш, сука, состоять нахуй, сало, мусор сало, нахуй. Сало бед, бенгер, да, но все фак. Мусор. Красавчик фак. Как сейчас варахин. Мусор. Мынау ісік жерген ше. Мынау ісік жеді да просто ше. Thank you.
X-пен абузит етіп отыр. Оң баған беріле ма? Жоқ. Ондай ға. Ондайға пидарас деген атақ беріледі. Рошында ауа запты болады жоқ. Вангуард сауаламыз. Қой өлді тұстарым. Ебді тұстарым жұра көрдің ба? Ага, как половит, ай, балк. Сторм был, да? А чему? Мусо! Чисто один пеня играл, Дима. Блядь, я это махтаген, Дима. Мах. Ничего не стоит, Дима. Тише, я улал сама, помнишь, он был. Вот так вот. Хохоп, красный, да? Сам это. Кишкан-то из Ингорши, ты кого-то надо. Жаңғыр жауып жатыр ма қалада? Мөлдір саған бұрыс болды. Әскелім дауға шықпай үшін.
Просто гуляю, он дает. Акос. Феникс, слишком батой не выгон. Алло, Акос, есть так полный мысли? Эх, фуз зовут? Нормально игры, я сам помню. Команда пайдасы бар бирөө болу керек деп коем да. Утатынды деген сөз. Мына феникс кімнен комкамен бирөөдөн асты котун айтыпчы. Бирсин котун даяр жүргөн топка кетип калыпсың. Örük zaman bitti iyi lan. He? E botun katıp oldu sen ne? O iş bot katıp oldu. Эспо зажитит. Эспо зажитит на хуре. Эспо сисом. Эспо зажитит. Эспо зажитит. Тоже метр. Эспо зажитит. Вообще задумаем бот как план. Стрим, хара, эспо добился. Оп, холосик. Тор мут берем, она многие то мам, похуй мутка. Кейін бір там дота ойнасам болды. Ұқтай үйресің. Ұқтай үйресің. Ұқтай үйресің. Ұқтай үйресің. Ұқтай үйресің. Ұқтай үйресің. Басқа сайт бар. Тез сез ұқтай үйресің. Ұқтай үйресің.